Bida ta pa selebrá. P'esei, mi kier invitá bo pa bin selebrá e tradishon aki huntu ku nos. Sí, e tradishon di San Juan, mihor konosí komo e selebrashon di Deragai. Tradishon, Un kustumber òf identidat di un pais ku ta uni un pueblo danki na su selebrashon. E selebrashon di Dia di San Juan ta un parti original di nos tradishon. Pero, ta di remarká ku e fiesta aki a originá na México i a sigui kana den paisnan Sentroamerika manera Guatemala te ku a yega Venezuela. Di aki el a krusa frontera bin Aruba. E diferensia entre selebrashon aki ku otro pais ta ku Aruba ta usa un gai komo figura prinsipal. E gai ta simbolisá fertilidat. E promé habitantenan di Aruba, este indjannan, tabata fiesta pa selebrá kosecha. Kosecha ta tur loke ta sali di plantashon den kunuku, por ehèmpel, fruta i bèrdura. Nos tabata yama e selebrashon aki Fiesta di Kosecha. E fiesta aki tabata pa gradesí nan diosnan pa e bon kosecha. Ántes indjannan tabata kere den diferente dios. Ora ku e mishoneronan a yega Aruba, nan a ripará ku e indjannan tabata selebrá un fiesta pagano ku diosnan falsu. Pa no kita òf falta rèspèt for e tradishon di indjannan a disidí di kombiná e selebrashon di fiesta di kosecha ku e selebrashon di iglesia ku otro. Pa kosalidat e selebrashon di kosecha tabata kai den mesun temporada ku e nasementu di San Juan Bautista. P'esei nan a skohe pa yama e selebrashon San Juan. Pa onra e santo riba su dia di nasementu, kual ta 24 di yüni. E temporadanan ei e selebrashon tabata kima e resto di kosecha riba dia di San Juan, por ehèmpel palo di maishi, mata di pinda, rama di bonchi, Patia, kònkòmber i hopi mas kos ku ta ta bira bieu òf seko for di kunuku. Ora ku solo ta kasi baha, e hendenan tabata sinta huntu den sabana òf riba vèlt. Aki ta unda nan tabata traha un bohoti largo ku no ta muchu hanchu ku e resto di kosecha. Un bohoti ta un sero chikito. Nan tabata hacer un cuadra chikito meimei di sabana cu un pida cabuya. Den e cuadra aki nan tabata coba un buraco pa dera un gai bibo, lagando su cabes afo. Djei tapa e cabes cu un calbas. Di aki e nomber dera gai a bini. San Juan ta bin, San Juan ta bai, awe ta si dere gai. San Juan ta bin, San Juan ta bai, awe ta si dere gai. Awe. Tur invitado na e fiesta aki tabata bin bon bistí. E kolornan ku tabata destaká e nochi aki serka hende muhénan tabata kolor gel. E kolor ta simbolisá e flornan di palu di kibrahacha. Den nan kabei nan tabata pone un streki òf un sinta kolor gel, tin bia asta un flor. Nan tabata resaltá e kolor gel dor di kombiné ku kolor kòrá. E hende hòmbernan tabata bisti un kashon pretu, un kamisa manga largu kolor gel òf blanku, i rònt di nan sintura un banchi gel òf kòrá. E kunukeronan a mantené e tradishon di e indjannan bibo dor di kima sushi riba dia di San Juan. E símbolo di purifikashon pa un mihó kosecha a keda bibo pa basta aña riba nos isla. Kiko ta un fiesta sin músika? Pa e fiesta di Deragai, músika tabata di suma importansia. P'esei tanten ku e músikonan no yega, fiesta no por kuminsá. Instrumento ku ta resoná den e dushi fiestanan aki tabata fio, tambor, tambú, wiri i un kantante. Durante e fiesta di Deragai tin diferente wega i baile. Ántes tabata tin e kustumber di duna un mucha ku nase riba 24 di yüni e nòmber di santo. Mucha muhé lo haya e nòmber di Juanita òf Juana i si ta mucha hòmber e lo haya e nòmber di Juan. Dia di San Juan tur esnan ku tin e nòmber Juan òf Juanita tabata bin ku un baston. Esaki tabata un palo ku nan tabata bati maishi kuné òf ta usa un pida palo di flambeu dòrná ku paña gel i aki aya un repi pretu. Un di aktividatnan mas sperá di e fiesta ta e baile di Deragai. Aki e organisadó di e fiesta ta mara wowo di un di e invitadonan ku yama Juan i nan mester bai purba mata e gai ku ta derá bou di e kalbas. E kustumber tabata ku e bailadó tin tres chèns pa mata e gai. E chènsnan aki ta simbolisá e tres biahanan ku e gai a kanta despues ku San Pedro a nenga di konosé Hesus. E regla di e wega ta ku bo no tabatin mag di fula e tera ku e palo. Hopi hungadó tabata usa nan pia pa buska e gai. Si bo no logra na e di tres biaha, un otro persona ta haya turno pa purba mata e gai. I si bo a logra mat'é, bo tabatin mag di bai kas kuné. Awendia nan ta usa un gai artifisial pa protekshon di animal. Den diferente bario na Aruba ta selebrá Dia di San Juan na nan manera. E wega sa varia, di baile di dederagay, pa gritamentu di gai galiña, pa bulamentu di kandela i rankamentu di bandera. Awendia no ta hende hòmber so ta hasi e baile di dederagay, pero hende muhé tambe. Asta si bo nòmber no ta Juan. Tur hende ta bon bini pa partisipá na selebrashon ku wowo tapá i bailando riba e letra di e kansion di Deragai. San Juan ta bin, San Juan ta bai, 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 Hasta Don Juan ta riba bou, ku e palo den su man, i su wowo bon mará, ta palia bai pa mata e gai, Deregai, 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 deregai. Lipstick no tabata tin rouge di cara, nan tabata usa crepapir. Tema ta tur hende ku buriku, ora nan bai bai na fiesta buriku na kandida rònt di kas. Ta e baliamentu ta manda. Lucy Keransin ta bai haka riba palu. Siña nan kiko Aruba ta tin promé, kon Aruba tabata promé. No ta manera nan ta lanta boka i nan lanta kuchar di oro na nan boka. No, no, promé Aruba ta hopi diferente. Papiamentu ta yená ku dicho ekspreshon, anto ku tin di ber ku gai, sigur no por falta. Por ehèmpel, ora bo a kumpra un tuer sali pa duna asistensia pa paga kandela, bo ta bisa e gai kòrá a kanta. Ora un hende drumi trempan i lanta trempan, Bo ta bisa, Drumi ku galiña, lanta ku gai. Si bo bisa un hende di e gai haña djente, esaki ke men nunka e lo pasa. Gai bibo ta un otro manera di bisa un persona ta hopi sabí. Experiencia ta bin ku edat i p'esei ta usa e dicho, Gai òf galiña bieu ta traha sòpi sterki. Esaki kier men un bieu sa hopi mas ku un yòn. Si bo tende un hende bisa pa kon malu ku ta, gai no ta kome su so, esaki kier men aunke kompretá kos por ta, semper bo ta kompartí ku otro. Anto si bo ta un hende ku ta balente ku ta keda kla ku nan trabou promé, e dicho gai balente ta gana pelea ta pas bon pa bo. Den e último añanan tin hende ta kima simplemente komo un akto di vandalismo i ta usa obheto dañino pa salud di hende, bestia i medio ambiente. Kuerpo di bombero ta haya nan man yen di trabou pa paga tur e kandelanan rònt di Aruba. Tradishon ta touch nos, konektá nos i ekspandé nos. Ban kuida loke ta di nos pa asina nos futuro generashon por kosechá un bunita tradishon.